Mae Wrth Gymdeithasau Caerdydd yn gartref i dros 200 o gymdeithasau gyda 8,500 o fyfywyr yn cymryd rhan. Mae'r gymuned hon yn cynnwys mwy na 25% o fyfywyr Prifysgol Caerdydd. Efallai bod gen eich cwrs academaidd gymdeithas i gallwch i mewn â, neu allech i ddod yn aelod y gymdeithasau amrywiol eraill. O gan i mwyn côr i bobi, i ddawnsio Broadway i gemau fideo, beth bynnag sydd o ddiddordeb i chi, byddwch chi'n ffeindio cymdeithas i'ch diddannu. Dyma chyffrwd i gael hwyl a roi cynnig ar rhywbeth newydd neu barhau i ddilyn diddordeb sydd gennych ers talwm. I ddarganfod mwy, dwy'ch i feriau freshers yn yr undeb myfywyr yn ystod pythefnos freshers. Ond paidiwch â phoeni os nad ych chi'n gallu mynd o eich cardiffstudents.com i gael mwy o wybodaeth. Os na allwch chi ffeindio unrhyw beth sydd o ddiddoreb i chi, beth am sefydlu cymdeithas neu glwb chwaraeon eich hunain. Gawch unrhyw i wneud hyn, y cyffan sydd ei angen yw 20 aelod.